in an kijekōl im jar. Jikin an kaṃṃoolol Anij, kautiej, kautiej eō, kautiej. Kōn Irooj jined im Jemād, jej pād iuṃwin an break eo aer, ñan Patrick, coming ñan Patrick. Ro me rej tōl kōj ilo nuknuk in joj. Kautiej ri bwilōñ rein jemād, jān kiiō aikuj, kōrā ippān. Power ñan Jọḷọk, kōrā ippān. Rikaki Gary, nejimro jān kiiō, Isaac, Isaac, kōrā ippān, naan bar kautiej eō. Deacon rein ilo eklejia in, bar kautiej eō. Aolep member in eklejia in, ikōṇaan bar lewōj juon naan in kautiej koṃ, iọkwe koṃ ilo jibboñōn rainin. Ikōṇaan kautiej irooj ro ad, kōrā in, elōñ irooj in ak ejjeḷọk, ikōṇaan kautiej er, āinwōt ke jet ro me eṃōj an Anij kōjenolọk er. Irooj ro, lerooj ro, raelep im ratak jiṃor, kien eo eoḷap, āinwōt unin ad pād ijekein im anemkwōj, ilo aer lo iien ippān kien ko an jekein, jiṃor im pād ilo Amerika kein im mour iien anemkwōj kōrā in. Ikōṇaan kaṃṃoolol Anij. Rein otemjej. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk ikōṇaan riiti wōt juon eoon ilo bok in Sam. 160. Ej ba, kien ko aō, kien ko aṃ rej wāween ioon ṃool. Im kien ko aṃ rejiṃwe rej ñan indeeo. Ijeḷā ke kien kein an Anij rej jet kien ko me raorōk rej ñan indeeo. Jikōṇaan ṃokta leḷọk utiej im aiboojoj ñan e. Juon Anij eo eḷap, Anij eo etūriaṃo. Ij leḷọk ñan music men, leḷọk juon, melody. Kautiej. ñan music bwe en kōjeñtok juon ruo alin nōbar. Ilo Anij itutak ilo jikin ñan jikin. Ekwe iọkwe eo. Hallelujah. Hallelujah. ñan e, jej jab jokake. Ej ba eḷaññe kōjro naaj jokake, innām enaaj jokake kōjro. Kōjro ḷak itok im ebu ñan e, kōjro jepaaktok Jetōb eo an. Bwe en itok im ba, katabukwōj kōjro. Kōmeañ kōjro kōn iọkwe eo an. Ak ej iọkwe. Ej iọkwe kōn kajjojo. Jabdewōt, jabdewōt eo. Ak Anij eḷap an iọkwe. Kien eo eḷaptata ilo naan in an iọkwe. Ej ba kōn iọkwe doon. Ikōṇaan kautiej Ij bar kōtḷọk iien in ñan music. Ij bar nōbar im kautiej etan tolōñlōñ in. Ejabwe ad itok im nōbar e. Ejabwe kōnono. Ear jejkin kōjro. Jekōṇaan kaṃṃoolol Anij ilo jibboñin rainin. Hallelujah. Jeḷā ke jeban bōk kōj kajjioñ tōl jikin naan eo. Kōṇaan kaṃṃoolol Anij kōn ro me renaaj jab tōpar im Anij enaaj kaalikkar er. Im ñe jebaj bwebwenato kōn kar Gloria, iar jab jeḷā ke en kar juon eo me en kar rūkaki. Ak iar jeḷā ke en kar tikōn. Im raar katikōn kōmro, raar katikōn kōmro ak raan eo āliktata ke kōmro ej pojak ñan kapit kōn tikōn, raar ṃokta im ba kōmro ej rūkaki. Eṃōj, ekar pen ñan kōmro ak iar ba bwe jekdọọn ñe kōjro jaje, kōjro bwe kar naan lukkuun kar ḷap ijekaṇ. Inaaj jutak ijin, ikōn bwidbwid. Ainikiō kwōnaaj jab roñ ainikiō bwe elukkuun ikkūmkūm. Ejjab kar armej in pād ilọk. Kab raar rūkaki ej rūttoḷọk ilo buḷōn bar aeto. Im jen ṃōṇōṇō kōn katak ko an Toru im raar, Toru Major. Raar katak kōn kōmro. Kautiej Anij. Inaaj ro kar dik wōt kōmro ar, iar jab meḷeḷe. Ñe ij pād im meḷeḷe kiiō, ej rūtto, ij ba, ejiṃwe wōt an kar rūtto ro katak kōn kōj. Iar jab meḷeḷe kōn jabdewōt wāween. Kōnke erro kijoñ kōṃṃan lukkuun jibboñ jutak. Ṃokta jān aō kōn ri kōmāān lukkuun. Ṃokta jān kōṃṃan jerbal in jibboñ lukkuun. Ñe kōj itōn erro ej bar kōṃṃan lukkuun. Erro ṃōrō, ṃōrō jijet. Ṃōrō kajjioñ kōṇaan eo jijet jañ anjọ bar laḷ in kobban. Ak ejjeḷọk ad meḷeḷe ke jen kar tok ñan jerbal in. Ij kaṃṃoolol Anij kōnke emaroñ kāālōt kōmro, kōmro en jerbal ñan e. Kōj wōj kajjojo. Jab bar kōtmāne ke jen kar jerbal in kōnke jaar lukkuun ettoḷọk. Ña iar kōbaatat jān ke iar 12 iiō. Iar jab pokake. Iar kōṃṃane ñan kōṇaan eo aō. Iar jukkuun, ña iar jukkuun. Joñan an baj Anij in eṃṃan. Ñan elōñtak kōj im letok jeḷā ḷọk kōj. Kiiō jaar ña kōnnaan ilo Lọbli, jemaroñ tok im rōḷọk jān lokjak an tebōḷ. Jeḷā ke āinwōt in tebōḷ ej tok im juur kōj bwe jen kōṃṃane men eo, kōṃṃane men eo. Ak jekdọọn enana jen kōṃṃane. Jaar roñjake. Ak ālikin ad tok kwōn bar karūttoḷọk, kōḷmānḷọkjeṇ ko ad ilo aō tok im mour ippān, iar lo juon Anij eo eṃṃan. Iar kāālōt. Bwe Irooj ña ij kwōn kōjerbale. Ekkar ñan kōṇaan eo. Elōñ men ko me rej pen rej itok ñan mour in, mour kein an baaṃle in. Ak in ej call tok im ba, kiiō ke eṃōj aṃ kōttar ñan rūkaki, kwōj pojak in ṃōk adeañ. Aolep men ko reppen renaaj iioon koṃeañ. Rainin elōñ jeor im jatū ro kōrā ren, im kōrā ren rūkaki ippān, rej jab kōnnaan tok, rej kōnono. Im kajoor eo, juon eo me elukkuun ettoḷọk. ḷōmṇak ren kar kōtḷọk ijin. Im iar bōkḷọk tok im ba ke ren kar kōtḷọk ḷōṃaṃ joḷọk in pād jet kein. Ak eñin jeran. Jeran eo. Im ear kajjioñ kōtḷọk eo. Anij, ro ar jeran. Ālikin, iar kōṇaan hospital. Raar kaki iiō. Im ijaje raar kōṃṃane. Raar kōḷaak juon men ko eo. Juon plastic eo ej bottle. Im rej leḷọk etan kōtḷọk ḷōṃa ejako. Ejako men eo ej infection eo. Eṃōj rej kōṃṃane, rej kōṃṃane, rej ba ekar ip, etan kijjab iji, ḷōmṇak bōlen, āinwōt kōmeañ ej ikkure ke ibwijed im wōtlọk ilo wōjke im jet rej wōtlọk kōn ṃōṇōṇō iaan. Jet rej ikkure, ikkure peier. Baj ikkure ko aṃ. Ḷōmṇak bōlen, ear bōlen ear bōktok ip kōjjab iji, taktō ro rej bōlen. Ikōṇaan kaṃṃoolol Anij. Ke eṃṃan, eṃṃan. Eṃṃan wōt ñan kōj iien otemjej. Ekwe. Bōtaab enaaj wōnṃaanḷọk wōt, elōñ ke rekōṇaan kwaḷọk eṃṃan eo an Irooj. Enaaj kōtḷọk jidik iien. Bōk aṃ tōre ilo wiik eo ejjeḷọk. Jeḷā ke Anij eṃṃan ñan kōj. Kaṃṃoolol rūkaki rein barāinwōt ijin ṃaan. MC, aolep titōl im bōtōktōk, kōrā in titōl im titōl. Im youth rein eḷaptata rein me rej itok im kōṃanṃan service kein ad, kōṃṃane nōbar kein ad. Im aolep kōj wōj in ad. Ekwe, inaaj itok im kwaḷọk kōn eṃṃan an Irooj ñan mour eo aō. Ilo kab jinoin ejjeḷọk kar ad kōtōmne ke, ijeḷā ke jinoin ñe enaaj jab ajibjib aō itok im jutak ijin ñan ke, ak bwe juon kōttar. Ijeḷā ke ilo naaj raan ṇe, ijeḷā ke enaaj kijirān ña ij tōmak. Inaaj itok im kwaḷọk kōn eṃṃan an Irooj ñan mour eo aō. Ejjeḷọk aṃro kar kōtōmne ke kōṃro kar bōk kapit in ak ijeḷā ke plan im karōk ej jān Anij. Ilo kar wiik eo ṃokta jān ekkapit eo, ña iar ḷōmṇak in eṃōj aō pojak in itōn kāālōt ilo Taide eo. Iar itōn kāālōt ñan juon aō mej. Juon ḷap jinoin jete ṃōḷan eo jete. Ak āinwōt aō lukkuun, āinwōt ejjab ankilaan bwe in kar ṃōk. Ak ilo kar Jabōt eo, rej kọọl tok kōṃro im ba kōṃro letok juon iaan board rein an eklejia in ad. Im tok kōṃro ar etal. Kar ṃokta iar ba ñan rūkaki eo ej ba ke en jab uwaake jerbal kein. Ña ij leḷọk kōnke uwaake in bwe en jab uwaake bwe ña jāmin pojak. Ak jet ej tōmak ke plan eo an Anij ñe ej itok ñan kōj. Amen, amen. Enaaj rup plan eo an armej, ak plan eo an Anij eban. Im ke rej pād in kōmro voter rein aer season rein, current season rein. Ijeḷā ke ilo jerbal in, elōñ men ko kwōnaaj iooni reppen. Ak kōj ebōk wōt ñan kōj bwe jen itok im lukkuun kate. Im ña ij ba ñan in kate joñan wōt aō maroñ kōṃṃan jutak ilo jerbal kein. Bwe in ej eṃṃan eo an Irooj ñan mour eo. Jet men ko me rej itok im kabōjrak kōj jān jerbal in. Ej kōnnaan eo ña ij jeḷāḷọkjeṇ kōn kōrā in rikaki Ubba. Ke rej tōl kōrā kōmro ej ba, kōmro jipin. Ejjañin ba kōjro jipin. Bwe ej ba rej tōl kōrā kōjro. Ejjañin ba kōjro jipin. Kōrọọl eo ñan ippān ṃaṃa baba. Men ṃaṃa bwe ejako jipin. Ej pād ilo Pika. Im kōrā in rikaki in eḷak kōnnaan bwe ej bar reiḷọk ilo naan kein an im ḷōmṇak kōn an Anij kajoor. Ejjeḷọk men eṇ epen ñan Anij. Amen. Aolep men ko me reppen ilo mour kein ad, Anij emaroñ jekdọọn ta, jekdọọn men eo kwōjaje. Ak epojak ñan an katak ilo jerbal wāween. Iar ba kōjro ej katōk kōjro bwe raar itok ṃokta im ba kōjro tikōn. Im kwaar bar jab ba kōjro jab tikōn. Bwe kōjro jab bar kakatak. Kiiō reḷak tok kiiō, rej jab ba kōjro tikōn, rej ba rikaki. Im bwe eo aṃ ḷōmṇak kōjro naaj jerata ñe kōjro jab uwaake jerbal kein. Kōjro naaj ioon men in eñtaan. Im iar bar kōperan im jekdọọn kōjro kaka. Ijo kuṇaan Jetōb enaaj itok im katak kōjro. Ejjeḷọk juon enaaj itok im katak kōjro. Kōjro naaj ioon men ko reppen ak iar kōperan. Im ear ba ke kōjro wōnṃaanḷọk. Koṃ raar tōl ippān voter eo, kōnnaan. Ej bar ba ñan e ba, aṃ ej jañin pojak ṃōk. Edik aṃ jañin pojak jān kōrā in rikaki im ba ekar lukkuun mijak kain in, mijak ṃōk kōnnaan ippān. Ña ij ba naan eo kōnke ilo aṃro kar pād ie, kōrā in bwe eban deḷọñ ilo Walmart. Ejja. Eban deḷọñ. Ña ijaje ke ej leḷọk iien ñan armej in rej etal im eḷap an ilo Walmart. Ñe aikuj juon men ilo Walmart, eban etal im ejja. Im ewōr juon iien koṃ raar etal ñan Walmart. Ak tōre in ba, eo, leḷọk jān eo bwe eban ṃwiak. Ejja. Ejja ṃaṃa eo, ṃaṃa eo, kwōban kar jilkinḷọk ñe rekar jeḷā ña imijak. Ak rainin, ejja, bōjrak wōt wa ṇa eo, jorjor, wa ḷọk kajin in bar. Ekar mijak wōt wāween, pād wōt tōlar wāween. Ak ij kaṃṃoolol Irooj ke emaroñ kōmaroñ. Katak. Ij katak ilo men kein. Ña iar bar lukkuun ṃōn jekjek. Ak wōn ke kōmro ḷọk brother Andrew, Baum Big. Baum Big. Ejjeḷọk armej eo ettoḷọk ṃōk. Ettoḷọk ilo mar eo, etal im ewōr bajjek kōṃṃan. Jerbal eo an ewōr kōwei. Kaṃṃoolol Anij kōn e. Emaroñ kōjerbal kōj im bōktok kōj ñan jikin. Ewōr wōn ke juon? Ej juon im juon. Ejeḷā, Anij ejeḷā, ej lo būruōd im ṃōṇōṇō ko ad jān ettoḷọk. Jabdewōt ñe ejjab glorious, ak ej bar, ej tier ilo būruōṃ ilo aṃ pād imour. Im kōttōpar eo an eklejia in āinwōt an lōke ilo rōḷọk, bwe jen wiini ro me rej jañin itok ilo. Kōn an kōtḷọk iien eo, ilo ad kōḷọk an men eo ro ad kajjitōk ippān Mama Green Juliana. Ren itok im depḷọk kōn aolepen eddo kein ad. Juon ri ḷọk in jante aiboojoj. Ej āinwōt ej juon raan ñan am itok ñan autiej eok. Koṃṃool kōn ke kōm maroñ in pād ijin. Jouj eo aṃ, iọkwe eo aṃ eḷap im ekabwilōñlōñ. Kōmij jab maroñ in kōḷḷāiki. Kōmij rūkaki ñan kwe Irooj. Ekabwilōñlōñ im kwaḷọk am nōbar eok im kautiej eok ilo iien in Anij. Kōn ke kōm maroñ in bar kobatok ippān doon ñan juon wōt wōn. Ñan am itok im kōkatūkū eo eutiej tata im ettōllọkin bwe aolep kaṃṃoolol, nōbar im utiej ren ñan kwe wōt Irooj. Im otemjej Anij kōmij mour, kōmij ri aikuj, ak kōmij wōnṃaanḷọk am kaṃṃoolol eok kōn ededeḷọk aṃ katak in kōm ilo naan ko aṃ. Bwe kōmij aorōkḷọk jān men in kōṃanṃan ko otemjej ilo mour in. Kōmij men in kōṃanṃan eo eaorōk tata im bar kōṃanṃan kōm meḷeḷe wōt kwe Anij. Kwōj kwaḷọk ñan kōm bwe kōmin jab inepata ñan jabdewōt ta ko kōm naaj ṃōñā im ta ko kōm naaj idaak im kōn barāinwōt am balle. Kōnke Anij in am eḷap im ej kab ñan kōm 24 awa, 24/7. Kwōj jab likjab Anij ilo wāween aṃ kake ñan kōm men in aikuj ko am raan otemjej in am pād im mour. Ijellọkin men otemjej ko me Anij kōm kōṇaan bwe ren maroñ in bōk jikier im tōprak Anij. Kwe eo kwōj men in aikuj eo ilōñ tata Anij. Kōtḷọk bwe Anij en kwe eo kwōj iṃaan tata im men in aikuj ko kajjojo ilo mour ko am. Aet naan kein aṃ rej jiroñ kōm im katakin kōm bwe Anij, pukot ṃokta aelōñ in Anij im kwōjarjar eo an kwōnaaj kwaḷọk aolep men otemjej ko kōmij aikuji. Koṃṃool kōn baaṃle kein, kōn otemjeḷọk kōm ar kobatok ilo bukwōn in rainin ñan ṃaan jān dik ñan rūtto. Imaroñ in jab jeḷā ta ko kajjojo im rej aikuji ilo kapijuknen ko aer. Emaroñ in lōñ rej lo kōn bill ko aer. Emaroñ in lōñ ro nuknuk rej pād ioon bed im rej nañinmej. Emaroñ in lōñ ro nuknuk rej pād ilo kalbuuj im rej jañin rōḷọk im mejaḷ. Jab aer pād im lokjak ilo mour ko aer. Ekwe iṃaan kobaiki aolep men in kajjitōk ko aṃ ilo jibboñōn in rainin. Im lewōj ñan eok Anij bwe kwōj juon am Anij eo ejeḷā. Imaroñ in jab kōjjeḷọk ñan eok. Irooj eṃōj an aolep im jerbal. Ij ba jabdewōt men eo ij pād im ij leḷọk ñan eok bwe kōn ke jab promise ilo ad itok im kajjitōk ñan eok ilo otemjej. Kajjitōk ko ad, eṃṃan ko ad, epojak ijo ñan an eọroñ kōj ro me rej itōn bōro ippān ñan an kaṃṃoolol. Kabuñ. Juon Anij eo me kōjro jab loe. Ak ej pād ñan an eọroñ ñūr ko arro. Juon Anij eo. Im kōjro maroñ jab eñjake iọkwe eo an eḷap. Ej kōttar ijo ñan aṃ kajjitōk ippān im jabdewōt wāween men ko ij ba. Itok kiiō ñan ad būruō ilo ṃōṇōṇō, Anij ej ṃōṇōṇō kōn men in leḷọk eo. Kwō jab lo eake, lo eo. Ear lo lio ear likūt peni ñan lowaan jikin iep in leḷọk eo. Kōn ta? Kōn būruon leḷọk eo an. Eñin Anij ej ṃōṇōṇō in kōn men in leḷọk kein. Ekwe kwōmaroñ jouj im jijet. Ṃool. Ibar likjab ilo dike. Ej ṃōttan men ko bar ko ejedike bwe jen leḷọk ñan Irooj. Jikin an kaṃṃoolol Anij. Kōnke jej meḷeḷein naan kein an. Kwe ilo etan rikaki rein im tikōn board in an, rekōṇaan lewōj joñan kajin kaṃṃoolol ñan aolep ro raar door men in leḷọk ko aer. Bwe Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan koṃ im baaṃle ko an kōttar. Men in aikuj ko. Ilo aṃ leḷọk ejjab jejtok jān aṃ leḷọk, ej kaḷapḷọk jerbal kein an Anij. Kaddekḷọk, kautiej, kakilepḷọk ilo aer, ilo juon men in leḷọk eo aṃ. Kwōmaroñ jab meḷeḷe kake, Anij ej meḷeḷe kake. Jikin an kaṃṃoolol Anij. Jab bwe en kōttāik koṃ, ak kōnke ilo būruōmi. Ña leḷọk ilo būruōmi ej ṃōṇōṇō kake men in leḷọk eo. Okay. Ejjab baj kōṇaan kapañ naan eo, ikōṇaan kōṃṃan bwe en ḷap jikin naan eo. Im ṃokta jān aō leḷọk ñan naan eo, inaaj leḷọk ñan Bōlen in, elōñ men eṇ ekōṇaan ba. Leḷọk ñan kabbokbok ñan. ṃōṇōṇō ke, innām jen jab kōṃṃane. Amen. Jān 18 buun in, ij jibadek ñan 18 buun in, ñe Anij ej ba jar ñan awa kaṇ, ñe ej ba jar. Ñe raan eo Anij. Arro jān Mande ñan Jāiō, im ilo Sunday an. Jen ṃōko ak jen kapeenej. Bwe Anij eṃṃan ñan kōj. Jej jab maroñ kōḷḷā buñūn an Anij. Kōto in wōt jej wūlik iṃaan, ejabwe men. Jemaroñ wūlik iṃaan mour im lo men kein eṃṃan ṃaan. Jej kaṃṃoolol Anij ke ri-ro ren roñ aioj. Ej katak eklejia in ke ejjab ba ñan ña Jepeel. Ej katak eklejia in ke ña aer rikaki. Ejjab Jepeel. Aer rikaki. Eo juon iar rikaki ro ad eṃōj. Eo juon Jepeel eo, rikaki Jepeel aolep New Beginning. Eo ej rikaki eo Jepeel eo. Ak ña an eklejia in rikaki. Ejjab Jepeel. Kōṇaan kaṃṃoolol Anij. Plan in peran kein an. Juon iaan ṃōkḷan ro ad eṃōj in. Aerro in, eklejia in ke bōk tōmak in ke, ñe ṃweo ej kwaḷọk lio ej bar tok ṃōk. Iọkwe, iọkwe. Iọkwe, iọkwe. Good morning, good morning. Aloha, aloha. Come on, music. ilo raelepen rainin. An ri ijo kwōn pād ie, ilọk ippān doon. Ij kōṇaan bar itok im kōtḷọk iien ñan Anij in Jetōb Kwōjarjar bwe eo en bōk ijin im eddo iien in ñan kōj. Jen jar ijo jej pād ie. Ñe kwōjeḷā jar, jar ijo kwōj pād ie im leḷọk būruōṃ ñan Anij. Ijeḷā ke ededeḷọk an Anij kapit naan ko an. Ij kōṇaan bwe jen kōtḷọk kōj make ijo jej pād ie. Kōn aolepen būruōṃ, kōn aolepen aṃ, leḷọk eok make ñan Irooj. Kōtḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en bōk eddoin iien in. En ejjeḷọk kōj. Ṃwiin ṃōn Anij, ijo Jetōb eo an Anij ej pād ie. Baibōḷ ej ba Anij ej pukot ro ieroñ bwe ren kabuñ ñan e. Bwe Anij en Jetōb im ro rej kabuñ ñan e, ej ba ren kabuñ ilo jetōb im ilo ṃool. Anij ekōṇaan bwe jetōb kein an ren connect ilo jetōb eo an. Ilo iien kabuñ. Eṃōj ad utūk kapijuknen eo ad, nuknuk eo an ṃweiṃwōd. Im kōḷaak nuknuk eo an Jetōb an ṃweiṃwōn Anij. Meḷọkḷọk jabdewōt kain, meḷọkḷọk inne eo aṃ. Men ko an inne, an inne. Men ko an rainin, an rainin. Kōtḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en tōl kōj ilo raelepen rainin. Jen jar ijo jej pād ie. Jeḷā ke aolep iien, iien kabuñ ej iien ad itok im kabuñ. An ṃōk ilo kabuñ, jar ijo jej pād ie. Jen mijak. Jen jar. Jemem ilañ, koṃṃool ilo etan Jisōs. Jetōb Kwōjarjar, iien in ej aṃ. Aet, kwōj juon rikaki eo eṃool. Kwōnaaj katakin kōm naan ko aṃ bwe kōmin meḷeḷe. Kanniōk im bōtōktōk jab maroñ in kōmeḷeḷeik revelation ko aṃ. Kōmij tōmak bwe ebōk eok Jetōb Kwōjarjar ñan katakin kōm, kōnono ñan kōm ankilaṃ Irooj. Kōmij aikuj eok ilo raelepen rainin. Kōmij kōṇaan kōpeḷḷọk būruōm ñan kwe im lọjilñim bwe kwe kwōn kōnono ñan kōm. En ejjeḷọk ṃaanḷọk ñan jidik, ikōṇaan kōtḷọk iien in ña in pejjak im kwe kwōn waḷọk. Kwe kwōn kōnono ñan kōm Irooj. Kōrōḷọk aolep jabdewōt kain ilo būruōm, ilo mour ko am. Eḷaññe elōñ men ko kōm ar itok kaki Irooj, kwōn jiroñ kōm. Kwaar ba ñan Piter bwe eṃōj aō lewōj ñan eok kii ko kiin aelōñ in lañ. Im jabdewōt men eo kwōnaaj kōtḷọk ilo laḷ inaaj kōtḷọk ilo lañ. Jabdewōt men eo kwōnaaj kapene ilo laḷ inaaj barāinwōt kapene ilo lañ. Ña ij jiroñ aolep jabdewōt mijak im kūmkūm. Ña ij kabōjraki, ña ij lukwōji, ña ij kōrọọki ilo etan Jisōs. Im tōmak bwe enaaj rọọl ijo ilañ. Jabdewōt ta ko rej itok kōddodo kōm Irooj, kōmij kōrọọki. Kōtḷọk bwe iien in ej aṃ. Kōmin dikḷọk im kōmin ejjeḷọk. Jetōb Kwōjarjar, bōk eddoin iien in jān jinoin ñan jeṃḷọkin. Kōmeḷeḷeik kōm naan ko aṃ bwe kōmin maroñ in meḷeḷe ankilaṃ Irooj. Kōjeraaṃṃan aolepen armej rein aṃ jān dik ñan ṃaan, jān dik ñan rūtto. Kōm ar kobatok ilo iien in. Ij tōmak bwe naan in enaaj diwōjḷọk jān bōro ñan bōro, jān kapijuknen ñan kapijuknen. Kōnke naan ko aṃ rekajoor im ejjeḷọk men en epen ñan naan ko aṃ. Kōmij aikuj eok Jetōb Kwōjarjar. Lewōj kōm aolep ilo raelepen rainin. Ilo etan Jisōs, ilo etan Jisōs. Aolep ro nejin Anij ren ba, amen and amen. Ekwe lewōj pein ñan ṇe iturūṃ im tōkdikdikḷọk ñan e. Tōkdikdikḷọk ñan e im ba, elukkuun eṃṃan mejaṃ. Jete ej ṃōṇōṇō? Amen. Jete ej iọkwe? Amen. Jete ej iọkwe kōrā ippān? Jete ej iọkwe ajri ro nejin? Kwōn leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs ṃōk. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan kwe make. Letok bwijin kabbokbok ñan music. Leḷọk ñan kwe. Okay. Sera eḷak kar āñinōn Ebream ear jab ba, Anij. Ear ba, aō Irooj. Anij an ri-pālle. Aō Irooj an Baibōḷ. Eṃṃan Anij. Ak Sera ear āñinōn in, aō Irooj. Ej kōnono kōn juon iọkwe. Agape love. Iọkwe eo ekajoor im eteñe jubbar im liōktūtbok. Awe, ñan eṃṃan letok ñan leddik eo jeran. Rikaki Juliana. Jemaroñ ke bar leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Leḷọk ñan Jisōs. Nōbar Irooj ke. Enaaj ṃoktata kile Anij jān aelōñ in kōn pepe in an rōṃṃan in ri-jejjet. Eṃṃan eo an Anij kōnke kōmro maroñ in pād ijin. Kōmro etan kālọk inne, inne. Ak kwōlale an Anij eṃṃan, emaroñ in kōṃṃan bwe en bar ukok. En kōṃṃan bwe kōmro bar kobatok ippān inne. Kōn kōtō in an rikaki ro, brother im sister ro ijin. Eḷap aṃro lukkuun kaṃṃoolol Anij, ṃokta jān aṃro naaj bōk kuṇaṃro im raan kōjenolọk juon aṃro naan kile kautiej rikaki ro jined im jemed reḷḷap im jippād ñan tōl in aer. Im barāinwōt rikaki rein, kōmro ilo kanniōk im bōtōktōk kōmro ej ba nejimro. Ak ilo jetōb brother im sister. Eḷap aṃro lukkuun kaṃṃoolol erro kōn ke emaroñ in letok ijin jikier ro bwe kōmro en itok im bōk kuṇaṃro ilo jibboñōn in. Barāinwōt kaṃṃoolol rikaki in, nejimro ilo kanniōk. Ak ilo jetōb brother im sister. Kōn ke emaroñ in bar pād ijin. Kōmij naaj itok ilo kweilọk eo. Im kōmij naaj pojak in bar kōpeḷ. Kile rikaki rein jet ṃōttad, brother im sister rein ad me rekar bar kobatok. Im aolep kōj jaar kobatok ilo jibboñōn in kōn an kwaḷọk aṃro kautiej aolep jān ṃwiin ñan ṃwiin. Ekwe, ejjab kāāl men in ñan kōmro kōn ke ijo kōmro ej bar lale, kōjparok jerbal eo ie, ebar ekkā wōt ameañ ruo ruo, jet rej ba ḷattōl pako. Ak ḷattōl pako ilo jerbal in ke eṃṃan, ejjab nana. Ḷattōl pako, jān ad itok im ḷattōl pako ilo men ko bajjek an mour. Ṃōj, ñan ej itok im juon wōt eoon iar kōpooje. Irooj ear likūt ilo būruō juon eoon ilo Baibōḷ in. Im itok im kōnono, eḷap aō lukkuun kaṃṃoolol Irooj. Kile, kile rikaki in pād eō, ejjab jera, ejjab ṃōtta. Ak ippa, kōn ke ippa an Anij karōk kōmro im kōṃṃan bwe kōmro en juon wōt. Ṃōj. Eḷap aō kaṃṃoolol e kōn ke imaroñ in itok im jutak ippān iien otemjej. Imetak, ijimetak. Iien ko reppen im ej iioni, bar iioni. Im eḷap ijo kuṇaad bwe jej jutak ippān doon. Ilo bok in Kolosse bwe ej juon. Eṃṃan aolepen eoon kaṇe ej kōṇaan bwe jen lale. 5 kab 6 eoon. 5 im 6 eoon. Kaṃṃoolol ledik rein raar kautiej kōmro kōn wōt kein an joḷọk ad bōd bwe iar jab, iar wōt kein, iar ṃan ije. Koṃ unin ṃool ije, koṃ kake koṃ ejjab ñan juon, ak ñan Anij. Kolosse, bok in Kolosse 1 jebta. Jete eṃōj an loe? 1 jebta ilo bok in Kolosse. Ekwe jenaaj lale pād doon ilo 5 kab 6 eoon. Ñe elōñ aṃ ukok ṇe kilmeej ṇe, kwōnaaj lale, ña ij riiti ilo bukwe ṇe juon, bukwe juon. Baibōḷ blue ṇe ṇe. Jekjek bar kōjerbale. 5 im 6 eoon jouj im lale. Ña ij riiti tok ej ba. Ilo 5 eoon ej ba. Ilo jinoin kōn naan in keeañ eo eṃool ear iwōj ñan koṃ, meḷeḷein naan eo eṃṃan koṃ ar roñ kōn kōjatdikdik eo ej bōktok. Innām ami tōmak im iọkwe rej jutak ioon men eo koṃij kōjatdikdik kake, eo ej pojak ñan koṃ ilañ. 6 eoon ej ba. Naan eo eṃṃan ej bōktok jeraaṃṃan im ej ajeedḷọk ioon aolepen laḷ. Āinwōt an jerbal ibwiljimi jān raan eo koṃ ar jino roñjake kōn jouj eo an Anij im koṃ ar jino jeḷā im meḷeḷe kake. Ekwe ewōr juon naan jekdọk Irooj ear likūt ilo būruō ke iar roñjake an rūkaki in letok. Ke kōmeañ ar koba pād doon ilo Kolosse im ear letok bwe kōmro naaj bōk kuṇaaṃ ro ilo iien in iar jar im kajjitōk ippān Anij bwe en letok juon naan eo ilo būruō. Ij ba ñe eṃōj ad jeḷā Anij, pād wōt ilo jeḷā. Pād wōt ilo jeḷā. Ilo 5 eoon iar riiti. Ej ba, ilo jinoin kōn naan in keeañ eo eṃool ear iwōj ñan koṃ, meḷeḷein naan eo eṃṃan koṃ ar roñ kōn kōjatdikdik eo ej bōktok. Kōjatdikdik eo ej bōktok. Ejjeḷọk juon arro bar kōjatdikdik. Ijellọkin kōjatdikdik eo ej Anij. Amen. Jān tōre eo kōjro ar itok im roñjake naan eo im jino arro kadeḷọñtok ilo būruōrro, ej iien eo me kōjro ar jino arro kōjatdikdik. Ear wōr juon kōjatdikdik ilo būruōd. Naan eo eṃṃan, ewi naan eo? Ewi naan eo? Jisōs naan eo. Im jān tōre eo kōjro ar itok im kadeḷọñ Jisōs ilo būruōd. Ej ba, meḷeḷein naan eo eṃṃan koṃ ar roñ kōn kōjatdikdik eo ej bōktok. Innām ami tōmak im iọkwe rej jutak ioon men eo koṃij kōjatdikdik kake. Ejjeḷọk bar juon kōjatdikdik, ijellọkin arro kōjatdikdik im lōke Anij in me ear lukkuun jouj ñan kōj. Ear ukot kōjro im bōktok kōjro jān marok ñan meram. Kōjro ej ri-jeraaṃṃan rainin, ejjab kōn jabdewōt, ejjab kōn ṃweiuk, ejjab kōn eṃṃan men in jeraaṃṃan ko ad. Ak ewōr juon kōjatdikdik eo me kōjro ej jeraaṃṃan im kōjro ej waḷọk rainin, ej kōn etan Jisōs. Amen. Ilo 6 eoon ej ba, naan eo eṃṃan ej bōktok jeraaṃṃan ajeedḷọk ioon aolepen laḷ. Āinwōt jerbal in, ej jerbal, ej ba āinwōt an jerbal ibwiljimi jān raan eo koṃ ar jino roñjake. Raan eo kōjro ar jino bōk Kraist. Ekwe ej iien eo ṇe me ear itok im jino an jerbal ilo mour ko arro. Āinwōt an jerbal ibwiljimi jān raan eo koṃ ar jino roñjake kōn jouj eo an Anij im koṃ ar jino jeḷā im meḷeḷe kake. Eḷap an eṃṃan naan kein an Anij. Im eḷap an eṃṃan aō roñjake an ri-kwaḷọk rein kwaḷọk kōn juon ri-kwaḷọk. Ilo vision in an ri-kwaḷọk in rikaki in, ej ba ej reiḷọk ilo ruo an nañinne rej jorjor imarijek ilo tōre rein dān. Ej ba eḷak bar bōk mejān im ej bar lale juon wōt an nañinne. Im ilo ettōḷọk in vision in an ej ba, etke ej reiḷọk im lo jet jikin ruo an nañinne? Ḷak bar tok ñan jet jikin juon wōt an nañinne. Im Irooj ej ba ñan e, ej ba, ñe kwōj loe im ej make iaan eo, ña ṇe. Ak kwōḷak loe ñe eo ejako, ekwe kwe. Ña ij jepak eok. Im elōñ iien kōjatdikdik in ad, emaroñ in lōñ iien jeḷak itok im ioon elōñ kain wāween im men ko rej pād itok im itok ñan mour kein ad ke jet iien jemeḷọkḷọk kōn kōjatdikdik in. Jet iien jej lukkuun peḷḷọk ijoko laḷ. Jet iien jej lukkuun peḷḷọk im jenañin lukkuun jako. Jenañin bōjrak, jenañin ettoḷọk jān Anij. Ak Anij ej jab meḷọkḷọk kōj. Ilo iien ko repen im rapañ, Anij ej kotak kōj. Jab meḷọkḷọk. Elōñ iien jej meḷọkḷọk, elōñ iien jej meḷọkḷọk ke ewōr juon kōjatdikdik eo elukkuun ṃool im elukkuun pād ilo mour ko ad. Jet iien eḷak itok in lōñ men ko repen jej jino ad kāliktak. Ak eṃōj jej jab pād wōt. Ṃōṇōṇō an eṃṃan naan kein an Anij kōnke ilo mour ko aṃro, elōñ iien ilo aṃro pād im jerbal ñan Anij, elukkuun lōñ kain men ko rej itok ñan mour kein ad, ij tōmak bar aolep. Ak men eo eṃṃan in kōnke kōjatdikdik in ej mour ilo būruōd. Kōmro maroñ in pād wōt, jutak wōt, āinwōt aō loe im roñjake ilo vision in, ke elōñ iien jenañin ebbweer. Elōñ iien jenañin lukkuun ṃōjṇọḷọk im jej lukkuun perak. Ak Anij ej jab meḷọkḷọk kōj. Anij ej lelōñtak kōj im ukōt ioon aeran. Aeran im ba, nejū, ña ij lukkuun iọkwe eok, ettōr eok, kwaar uwaak eō, im kwaar kadeḷọñ eō ilo būruōṃ, ña iban meḷọkḷọk eok. Ekwe. Anij elukkuun eṃṃan. Eñin unin aṃ pād wōt im iọkwe Anij. Kōnke ejjeḷọk juon ear ukōt mour kein aō. Ejjeḷọk juon ear bōktok kōj. Anij wōt. Anij eṃṃan. Im eñin unin an baaṃle in lukkuun iọkwe Anij. Hallelujah. Jekdọọn ta. Jekdọọn ta bwe kōmij ioon iọkwe. Aer ilo mour in epen. Ilo mour in kajjitōk im bōtōktōk epen. Ak Anij, arro itok im lōke etan Anij im lukkuun mour kōn ta in Anij ekōṇaan ilo būruōd. Kwōpād ilo kōjatdikdik eo eṃṃool im pen. Ej ba tōmak in im iọkwe in ear jino jān Anij, jen bōke. Raan otemjej, jekdọọn ta ko rej mour itok im jeṃōkak, ak jen jutak wōt, lōke Anij. Bwe eñin kōjatdikdik eo eṃṃool, ebar ejjeḷọk. Aet, men in jeraaṃṃan ko ad remaroñ in bar etal im ejjeḷọk. Ak kōjatdikdik eo eṃṃool im iien otemjej ej jiroñ kaḷoor kōj, ej itok im pād tok ilo iien pen, ilo iien ko repen, ilo iien ko rekajoor. jook ilo iien ko kōjro ej metak. Anij ejjab meḷọkḷọk. Kōjatdikdik eo eṃṃan. Inaaj bōjrak iien in leḷọk ñan ri-tōl in. Koṃṃool. Ewōr kiiō, inaaj kobban āne. Ewōr juon bok iar kōṇaan bōktok ak ijaje kwaḷọk ṃaan kōm aje. Bwe en kar ñan kwaḷọk ṃaan. Ak ej ba ke ej koṃ ba arro ñan ilo. Ak baj pojak wōt. Eṃōj kiiō. Ña ij wōt iuṃwin naan eo im eḷap an kajoor ilo aō roñjake. Ña ij ḷōmṇak kōn aolepen naan ko ilo bwilọk eo im ña ij roñjake. Ej itok ṇe kwaḷọk kōn men ko reppen, ej itok ṇe kwaḷọk kōn men ko reppen. Aet ilo Amerika kein elukkuun simple jerbal. Ak ñe kwōnaaj ḷōmṇak kōn outer island ijoko kōm ar jerbal ie, jet jikin ejjab pidodo, im ij ba, ijoko jikin ej jino. Bwe Anij en dājoñjoñe joñan tōmak kein ad. Bwe elōñ iien jeḷak ioon jijet dikdik, men dikdik jej jino bwe raar itok. Bwijin kain ḷōmṇak rej itok. Ekwe ña ij bōjrak, ekwe ña ij āindein eō, ekwe ij ja, ekwe. Ña ij ḷōmṇak kōn men kein im ij ba, keidi ñan ta ko me jaar ioon ilo iiō ko remootḷọk. Ña ij ba jen kōmro, ñe unin amro. Raar jino kadiwōjḷọk kōn, kōm ar diwōjḷọk kōn zero, ejjeḷọk ṃani, ejjeḷọk ṃōñā, kōm āinwōt kab ajri raṇ ijin. Kab bōk ar jino kadiwōjḷọk kōm ñan matōḷ bwe kōmin jino kajutak, kōmin kōṃṃane jerbal in. Ejjeḷọk ri jar. Bwe kōm ar ilọk im iar jino kōṃṃan jar. Enañin allōñ, etak in Jabōt ibar kwaḷọk ñan baaṃle eo. Etak in Jabōt ibar kwaḷọk ñan baaṃle eo. Ṃōn jar eo ijo, iaḷ eo armej rej itoitak ie, ej pād wōt tōrerein āinwōt ṃōn jar eo. Ij ba armej renañin deḷọñtok wōt jidik. Allōñ inaaj kwaḷọk. Etak in Jabōt ibar kwaḷọk ñan er. Etak in Jabōt ibar kwaḷọk ñan er. Etak in Jabōt ibar kwaḷọk ñan er. Iar jino aō, ekar itok juon, ekar itok ḷōmṇak im ba ta ṇe. Āindein an kar bōk jilkintok eo ke ejjeḷọk armej. Jekdọọn iar pād wōt im kate. Kwōjeḷā jerbal in, ejiṃwe ke an Anij jerbal in? Amen. An Anij jerbal in. Ke iar kate kwaḷọk, kwaḷọk. Armej raar jino aer itok. Ekar itok juon. Men dean. Etọọḷọk ijin ekar itok juon. Eitok ruo men dean. Armej itok. Kōn kajoor in gospel in. Im jaar riiti eoon eo kōn raan in, riiti im iar. Ña ij lale. Ilo Rom, 1 jebta 16 eoon. Ej ba, ij jab jook kōn gospel eo. Bwe ej kajoor an Anij ñan lọmọọr ro otemjej rej tōmak. Ṃokta ñan ri Ju ro. Im barāinwōt ñan ri aelōñ ko. Bwe gospel eo ej kwaḷọk wāween an Anij kowānōk armej iṃaan mejān. Ej kōn tōmak wōt. Jān jinoin ñan jeṃḷọkin. Āinwōt an jeje ko ba, eo Anij ej kowānōk e kōn tōmak enaaj mour. Amen. Jete rej tōmak? Kōn kajoor in gospel in. Ejjeḷọk men in epen ñan gospel in. Ejjeḷọk men in epen ñan Anij. Ñe jenaaj tōmak. Jerbal in an Anij. Āinwōt an Paul jeje ilo bok in Rom. Ej ba ij jab jook kōn gospel in, gospel eo bwe ej kajoor an Anij. ñan lọmọọr. Lale joñan kajoor in gospel in. Lale joñan kajoor in jerbal in an Anij. Elōñ iien jej jab bōk kake. Ak ñe jenaaj lukkuun ḷōmṇak kōn gospel in im ḷōmṇak kōn joñan kajoor in an Anij, jekdọọn kain kajoor rot ilo mour in, ak ejjeḷọk juon kajoor ilo laḷ in enaaj deṃak kajoor in gospel in. Amen. Jekdọọn kain rot men epen, āinwōt aō ba ilo kweilọk ej roñjake an armej, an elōñ kōnono kōn men ko repen, a eṃool. Elōñ men ko repen jej iiooni. Ak jej jab tōmak ke ejjeḷọk men eṇ epen ñan gospel in. Kōnke gospel in jej kōṃṃane, jej jerbale, ejjab ad. Jerbal in an Anij. Eṃōj an kūr kōj im letok maroñ in, letok kajoor in, bwe jen diwōjḷọk kake im kwaḷọk kake ilo peran, ilo tōmak, ilo yokwe, ilo jouj, ilo aenōṃṃan. Im ej ba Baibōḷ ej ba, ilo kijenmej, ilo kate, ilo eñtaan, im Anij eo ej bōktok armej. Ejjab kōj. Āinwōt aō ba, elukkuun kāāl men in ñan ña bwe ij kab baj etan diwōjḷọk. Ij kab baj etan diwōj, ej kab juon alen ij kab diwōjḷọk im jino, kōmro etan im jino kōṃṃane jerbal ilo Matale. Ejjeḷọk ṃōñā, ejjeḷọk jabdewōt, ejjeḷọk kein jerbal, ejjeḷọk aolep kain. Kōmro etan ajri ro nejimro. Ak iar kate eō, bar kate eō ṃaanḷọk. Kate eō ṃaanḷọk, bar kate eō ṃaanḷọk. Iar eñtaan. Elōñ men ko, elōñ wāween ko ij aikuj in kōṃṃani. Ij aikuj in ekkal ṃōn, ij aikuj in kōṃṃane men in, ij aikuj in jook ni ko, ij aikuj in kōṃṃane bwe en wōr jikin jar, kōṃṃane bwe en jutak jikin jar eo, kōṃṃane bwe en jutak ṃōn jokwe eo. Iar aikuj in eñtaan. Iuṃwin allōk in aō eñtaan. Ak iar kijenmej wōt ilo eñtaan ko aō, Anij ear jipañ eō. Ñan kaalikkar ke jerbal in ejjab an armej. Jerbal in ej an Anij. Amen. Ej an Anij jerbal in. Im Paul ej ba ña ij jab jook bwe ej kajoor an Anij. Lale an gospel in kajoor, jekdọọn ta. Jekdọọn kain kōto rot, jekdọọn kain ḷañ rot, jekdọọn kain kwōle rot, jekdọọn kain apañ rot. Ak Anij ejeḷā kilen. Ejeḷā bwe en kotak eok apañ ijo, ekōrḷọk ijo. Epen ijo, ekōpedwōj eok ijo. Kōnke jerbal in an. Likūt aolepen ad ḷōmṇak ilo jerbal in. Aolepen ad maroñ im aolepen ad kōṇaan epen ilo jerbal in. Kōtḷọk bwe aolep men otemjej jolōktak. Im likūt aolepen maroñ eo aṃ, aolepen kōṇaan eo aṃ ilo gospel, ilo jerbal in an Anij. Im ña ij tōmak 100% bwe Anij enaaj jipañ kōj. Ña ij tōmak bwe ñe ear jipañ eō, ñe ear jipañ rikaki rein, enaaj bar jipañ eok. Ijeḷā raar bar jerbal ilo Outer Island, āinwōt men ko repen raar iiooni. Ḷọk Outer Island jet iien, eḷak ruṃwij tiṃa ejjeḷọk ṃōñā. Ejjeḷọk, kwōj ijen kwōj pād emaroñ jidik wōt, kwōj jab maroñ kowainini. Ajri raṇ nejiṃ rekwōle. Ālikin men kein. Ak ijekein, eobrak kōn men in jeraaṃṃan. Kwōḷak ba epen, kwōḷak ṃaat ṇe iturūṃ. Amen. Kwōḷak ba ejjeḷọk ṃōñā, ekwe ṃōñā eo ṇe iturūṃ. Kwōḷak ba ejjeḷọk iaḷ, kaar eo waṃ ṇe. Ak lale ijekein. Jeḷak tok ñan kōjerbal pickup waan armej, $30 juon trip. Ejjeḷọk jāān. Armej reḷak jaba wōt ejjab lukkuun ḷap bwe jej kab itōn jino jerbal ko. Jaar iioon eñtaan kein kōn wōt gospel in. Jekar ba jutak wōt. Ejjeḷọk men epen ñan gospel in. Kiiō 17 eoon ej ba, bwe gospel eo ej kwaḷọk wāween an Anij kowānōk armej. Amen. Iṃaan mejān. Ej kōn tōmak wōt jān jinoin ñan jeṃḷọkin. Āinwōt an jeje ko ba, eo Anij ej kowānōke kōn tōmak enaaj mour. Ejiṃwe ke Baibōḷ ej kowānōk renaaj mour kōn tōmak? Ke kōṃro ar ba maroñ kōn jerbal ilo jāān. Kōṃro ar mañan eañ ar pād wōt ilo Mājro, ilo in jej pukot ñan Jisōs. Ṃokta jān aṃ etal, kōṃro ḷak roñtok, eṃōj aer tile ṃōn ko eo, tile ṃōn tutu eo, rej tōn kiiō kaṃakūt ṃōn jar eo ej. Ekar jab pidodo ñan baaṃle. Ña ij kakāālel, ña ij jañin lukkuun, ña ij āinwōt ij kab bajjek itok im lukkuun ṃakūtkūt ilo jerbal kein. Im ekar lōñ kajjitōk ko ilo kōḷmānḷọkjeṇ eo ilo būruō. Ta wāween dein ear kab jilkintok kōj ke ejjeḷọk aolep kain. Ak ña iar lo bwe Anij ear lukkuun jipañ baaṃle in. Elōñ iien kōm ej pād wōt ilowaan ṃweo. Juon ni, unin juon ni ej pād wōt ṃweo, nin jakro. Ej pād wōt ṃōn jar eo. Eḷak wōtlọk wāween in, eḷak itōn bōke, eruṃwij aō bōke jān aer kōm bōke. Ej pād wōt turin wōt ṃōn jar eo. Ej jota ḷọk, rej aetok kōmro. Armej rein rej jab ettoḷọk jān kōmro. Elukkuun epaak. Rej aetok kōmro, ba aṃro rọọl ñan ijo jilkinro. Kwō jab maroñ kowaini, ejjeḷọk ṃōñā. Ajri ro nejimro rej bōle, ña ij etal im āñwōd. Lukkuun kilen aer mour. Ekwe lale ej ba, jerbal kein rej jino. Kwōj jino, kwōj jino kōn men ko reppen. Bwe Anij ej teke. Ṃokta jān aṃ wōnṃaanḷọk wōt jān ijin ñan ijen, kwōj aikuj in jino ilo men ko reppen ṃokta. Jeban kajju. Im ij ba, ijo kein rej kōn eṃṃan bwe epok ḷọk me relōñ aolep kain. Jej jab bōle. Ijaje āindein an armej ba rebōle. Ijaje āindein an armej ba rej ioon men ko reppen. Aet ṃool. Bōlen jeḷak ioon men ko reppen, jej kōnono ṇae doon, jej kain eo. Men kein. Ak ij ba, jino katak. Jino mour eo aṃ. Ilo aṃ ioon men ko reppen. Jen lale ilo 1 Korint 15, bok eo ej. Ña ij kōṇaan kwaḷọk ilo bok eo ej. 1 Korint 15. 18 eoon. Ej eṃōj an lo, ej eṃōj an lo, ña ij joḷọk bōd. Eṃōj an riit Baibōḷ ṇe, ña ij itok im riit Baibōḷ. Ej kajjioñ. Jete kijenmej wōt ippa? Eñ kijenmej wōt ippa, eṃṃan. Eṃṃan eoon kein. 1 Korint 15, jen lale 15. 1 eoon ḷọk ñan 8, jen riiti. Jen riiti ilo Baibōḷ ṇe me koṃ kōjerbale. Jen riiti ippān doon, 1 eoon ḷọk, jen riiti. Ak ij kōjjeḷāik koṃ ro jatū, gospel eo iar kwaḷọk ñan koṃ, eo koṃ ar bōke. Im eo koṃ barāinwōt jutak kake. Amen. Koṃ ar bōke. Im koṃ ar jutak kake. Etal eo. 2 eoon. Kōn e barāinwōt lọmọọren koṃ, eḷaññe koṃij dāpij naan ko iar kwaḷọki ñan koṃ, eḷaññe jaar pād wōt bōd ami tōmak. Bwe iar lewōj ñan koṃ ṃokta jān otemjej men eo iar barāinwōt bōke. Ekōjkan? Kraist ear mej kōn jerọwiwi ko ad ekkar ñan jeje ko. Im ear kalbwin e, im ear jerkakpeje ilo raan eo kein kajilu ekkar ñan jeje ko. Im ear weaaktok ñan Sipas bar juon iien ñan ro 12. Ālikin men in ear weaaktok ñan 500 jiṃa ro jemjein jemjatin ilo juon iien. Elōñ iar rej pād ñan rainin, ak jet rej kiki. Ālikin men in ear weaaktok ñan Jemes, ālikin men in ñan ro rijjilōk otemjej, ralitōk. Im āliktata āinwōt ñan juon eruṃwij an letok, ear barāinwōt weaaktok ñan eō. Ekwe eṃṃan eoon kaṇe iṃaan ilo ad ḷōmṇak kake, ilo ad riiti im lo eō make ilo ta in Paul ej jeje kake ilo eoon kein, ilo naan kein ej ba. Ilo 1 eoon ej ba, ij kōjeḷāik koṃ ro jatū, gospel eo iar kwaḷọk ñan koṃ, eo koṃ ar bōke, im eo koṃ ar barāinwōt jutak kake. Bōke im jutak kake. Ej ba, kōn e barāinwōt lọmọọren koṃ, eḷaññe koṃij dāpij naan ko iar kwaḷọki ñan koṃ. Dāpij naan ko iar kwaḷọki ñan koṃ. Eṃṃan, eṃṃan eoon in. Bwe jen dāpij wōt ad iọkwe Anij. Jutak kōn gospel in. Dāpiji wōt kūki im dāpiji in kōmmejeje. Jekdọọn ta. Jab kōtḷọk. Kate eok joñan wōt aṃ maroñ. Jekdọọn men ko kwōj iiooni ilo mour eo aṃ. Jisōs ej juon waanjoñak eo eṃṃantata ñan kōj. Ñe kwōnaaj lale im katak kōn lale im riiti gospel kaṇe, lale wāween mour eo an ke ear iioon men ko reppen. Ear iioon kajjerere. Wōn kōjro bwe jero en jab iioon kajjerere? Ear iioon eñtaan, ear iioon metak. Ear iioon metak, raar eṃṃōje, raar kajjerere kake, raar iuuni, raar deñōte, raar kautiej kōn kālōklōk, aolep men ko reppen ear iioon ilo mour eo an. Ak Baibōḷ ej ba, ear jab waḷọk lọñiin ñan jidik ke raar tōl ḷọk ñan. Jen lale mour in an Jisōs im lo kōj make im jeḷā wōn kōjro ilo jerbal in an Anij. Ebajjeet, ij tōmak bwe Jisōs kōṇaan kar lukkuun iọkwe kōj im kea kake kōj. Ear jab kōtḷọk im kōṇaan bwe juon iaad en jako. Ak ear itok wōt ippād tok. Ear itok ippād tok ilo iien eo jej eñtaan im jej wanlaḷḷọk, ear itok im kotak kōj im ba nejū, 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 kotak kōj im nejū. Ij iọkwe eok, ña ij kea kake eok. Kajutak eok bwe kwōn wōnṃaanḷọk wōt, jekdọọn ta. Eitok kōto im ḷañ im kajjioñ bar uuk kōj im iuuni eok. Ak kwōj jutak wōt, ebajjeet kōnke iọkwe in an Anij eṃōj an lukkuun itok ñan mour eo aṃ. Iọkwe in an Anij eṃōj an itok im lukkuun ataṃooj eok. Im kōjro jañ elōñ iien ñe kōjro ioon men kein, kōjro ioon metak naan eo rej itok. Ak iọkwe in an Anij eṃōj an lukkuun ataṃooj eok. Kwōḷak etan etal, epen aṃ etal, ebajjeet iọkwe in. Eḷak dāpij eok im ataṃooj eok. Iọkwe in an ñan kwe. Iọkwe ṇe aṃ ejerbal. Kwōlukkuun iọkwe Anij, kwōlukkuun iọkwe jerbal in. Kwō jab kōṇaan luuj ṃail, kwō jab kōṇaan luuji ṃail ko, iiō ko kwaar jerbal ñan Irooj im iiō in etan. Kwō jab kōṇaan bar rọọllikḷọk. Kwō kar kōnke iọkwe Anij, kwō kōṇaan wōnṃaanḷọk wōt jekdọọn ta. Kūtōtō im matōrtōr baeṇae im iuunḷọk eok im jipeḷḷọk eok, ak kwōnaaj jutak eok. Ebajjeet iọkwe in an Anij ñan kwe. Eñin men eo ej lukkuun dāpij eō an Anij iọkwe in. Ri ḷōmṇak kōn iọkwe in. Ña ij jab kōnnaan kōn iọkwe in me ear ikōtaan armej ñan armej. Ak ña ij kōnnaan kōn iọkwe in an Anij ñan kōj. Ewi joñan an kar eñtaan, kōnke ear jab kōṇaan bwe juon iaad en iọkweḷọk eo nejimje eo. Ak ear kōṇaan aenōṃṃan kōj. Im ear bōk kōj kōn iọkwe in. Ear jab kwaḷọk wūnin juon naan ke raar eñtaan e. Ear bōtōktōk ḷọk ṃōjin kinejnej. Raar kōḷaak kāālōt eo ioon bōran im bōttain im ear bōtōktōk kōn bōtōktōk. Ear jab watōk men kein. Ebajjeet kōn kwe im ña. Ñe ij ḷōmṇak kōn men in, elōñ iien ña ikōṇaan, elōñ iien ña iḷōmṇak bwe ña in bōjrak, elōñ iien ña iḷōmṇak bwe ña in ioon bar jet men ippān bar jet. Ak ejjab men eo ear kūrtok eō in. Anij ear kūrtok eō, ear kūrtok eō ñan jerbal in kōnke en wōr men kōjro ej kōṃṃane jān wini armej ñan lọmọọr eo an. Ebaj kwe tọọrtọọr joñan armej rein eṃōj aṃ wini jān ke kwaar jino ḷototok ilo Jetōb im mour ñan Anij im jerbal ñan Anij. Jete armej eṃōj aṃ wini, kwaḷọk er, kwaḷọk lọmọọr ñan er, im bōktok er, bōlen ren kar etal im lukwōj būrueir, bōlen remaroñ kar etal im wōtlọk im jaṃoḷọk, ak kwaar ilọk im ḷōñaje er. Kiiō eṃōj aṃ wini tok er ñan Jisōs, ejjab an kōj. Armej rein ejjab ad, an Anij armej rein, eṃōj aer wini tok er. Wini tok er im kiiō, ejjeḷọk ioon men kein jej jino ba, ak ekōjkan armej rein, taujin armej rein kwaar wini er? Ekōjkan armej rein? Ij tōmak bwe kwōnaaj jeḷā wanlōñḷọk ñan lañ, Anij ej ba ta tōprak ilo pein. Elōñ armej eṃōj aṃ kwaḷọk ñan er. Armej raar pād ilo bed ko ioon kil er. Anij ear kāālōt eok bwe kwōn etal ñan ippāer bwe kwōn itōn kwaḷọk iọkwe ñan er. Im ba Jisōs ej iọkwe eok, ña ij jar ippaṃ. Jisōs enaaj kemour eok jān nañinmej eo aṃ. Remour im diwōjtok. Armej enaaj pojak ñan kalbuuj. Emejeḷ eṃōj aṃ kwaḷọk Jisōs ñan e. Im ij ba, Anij ej kwaḷọk iọkwe in an ñan kōj. Ak ejjeḷọk ioon men kein, jej jino ad bōjrak im ba, alikkar ke ña ij jab bōjrak. Ak ij jab unin arro itok ñan jerbal in kōn men kein. Unin arro itok ñan jerbal in kōnke Anij ej iọkwe im ej kea kake eok, im ekōṇaan bwe kwōn kwaḷọk kōn gospel in. Amen. Ekōṇaan bwe kwōn wini tok armej ro nukuṃ, family ko aṃ, ro jeiṃ im jatūṃ, ro rej pād ilo kalbuuj, ro rej pād ilo hospital, ro rej pād ilo otemjej. Ejjab kōn aolep men kein. Ak jemaroñ in ṃad kōn elōñ kain men rej waḷọk ilo mour in. Jemaroñ in ṃad im puuk. Ak armej rej jakoḷọk. Jenaaj jab kabōjāt, kabōjāt ej ālik Kraist. Ejjab nana kabōjāt. Ak ilōñḷọk men kein. Eḷapḷọk ad kwaḷọk kōn iọkwe in an Anij. Toon wōt aṃ kwaḷọk kōn iọkwe in an Anij, jekdọọn ta, apañtok, eṃṃantok, ak kwaḷọk wōt. Kōjerbal iọkwe in. Kōnke iọkwe in an Anij ej kañōl. Kwōnaaj bwilōñ. Ejjab kōnke kwe. Kwōnaaj bwilōñ kōnke armej rej Armej rej ikōtlōtlō wōj ñan ippaṃ. Kwōnaaj bwilōñ kōnke armej renaaj make jibadek wōj eok. Ewōr juon kūtuon aire ej iuḷọk armej ñan ippaṃ. Kwōnaaj ḷak bwe armej rej wōj, rej bōk wōj ṃweiōṃ, rej bōk wōj ṃani, rej bōk wōj men kein ebajjek. Kūtuon gospel in, kajoor in naan in, im iọkwe in me kwōj kōjerbale im mour kake, ej bōk wōj ñan armej ñan eklejia eo aṃ im armej ñan ippaṃ. Kwōḷak lo armej rej pād ilo hospital, rej oxygen, rej ba, kōmij aiboojoj ḷōmṇak bwe en itok, bwe maroñ ke jouj im itok im jipañ kōm. Rej pād ilo an kalbuuj, ak kōm maroñ ke aiboojoj eok, kōmij aiboojoj jar, kwōn jouj im jar kake kōm. Ak ba, rej lo iọkwe in an Kraist ilo mour eo aṃ. Ewōr juon iọkwe jej kōjerbale. Aer eñin emaroñ pidodo, elukkuun pidodo kōnono kōn iọkwe. Ak jet iien epen kōjerbale. Ekwe iọkwe in an Anij ekōṇaan bwe iọkwe eo jen kōjerbale in kōn aolepen būruod im kōn aolepen ad ṃool. Bwe make, jidik kwōnaaj make kile, kwōnaaj make jeḷā. Tala etke armej in eḷak etal ñan ijin? Elukkuun booḷ armej eḷak ñan ippān, eḷak etal ñan ijin. Kiiō ewōt mejelejel, eḷak tōmak ijin, ewōt mejelejel, ebajjek. Iọkwe ṇe an Anij ej pād ippaṃ. Iọkwe ṇe kwōj kōjerbale. Elōñ ri-kwaḷọk rej jab mour kōn iọkwe in. Jemaroñ kōnnaan kōn iọkwe in im bar kōnnaan kake. Zero. Ebajjek. Jemaroñ kōnono kōn ṃaan tier. Ak ñan kōm mour kake im kōjerbale. Lukkuun iọkwe in an Kraist. Kōjerbal iọkwe in. Kain iọkwe rot eo Anij ekōṇaan in bwe jen mour im kōjerbale ilo mour ko ad. Ij jab kōnono kōn ke ij ba jen jab iọkwe im ejjeḷọk iọkwe ippān armej. Ak ij kōnono kōn men in kōn gospel in. Anij ear kūr eok, ear kūr rikaki rein, ear kūr rikaki rein, ear kūr tikōn rein, kūr kōj wōj kajjojo ñan jerbal in kōn wōt wūn. Amen. Kwōj pād ijeṇe, jerbal ṇe kwōj kōṃṃane ej count. Kwōmaroñ juon janitor, kwōmaroñ juon ri-būruṃ, kwōmaroñ juon ri-kōḷḷā kaki, kwōmaroñ juon ri-bōktok aikuj. Ak jerbal ṇe kwōj kōṃṃane ej count. Ebajjek. Kōnke kwōj pād ilowaan eklejia eo an Anij ilo ānbwin eo an. Ewōr tokjāṃ. Imaroñ juon rikaki. Ak kōjro juon wōt level ilo an Anij kallimjek kōjro. Ij ba etan itok bwe ña in kautiej eok make. Bwe ej ṃōk Baibōḷ ej ba, jabdewōt ej kautiej, Anij enaaj kōttāiki. Jabdewōt ej kōttāiki, Anij enaaj kautiej. Ak ña ij jab kōnono kōn juon. Ak ña ij kōnono kōn gospel in, kōn ta in me jej bar roñjake ilo raelep in rainin. Men eo elukkuun aorōk in bwe jen wiini armej ṃokta jān an Kraist jepḷaak. Jepād ilo raan ko āliktata, elukkuun epaak an Kraist jepḷaak. Aolep tōkar ḷe kein, koṃij lo men kein rej waḷọk ilo news, men kein me rej bōk jikier ilo Amerika kein. Elōñ men rej waḷọk, relukkuun rej jañin kar waḷọk jān jinoin kōṃanṃan laḷ. Rainin rej bōk jikier, ebajjek, elukkuun epaak an Kraist itok. Men kein unin ad aikuj bwe jen kate kōj im tiljek kōn ijoko kuṇaad. Im ij ba, epepen in ke ejjeḷọk oktak jān an an lukkuun ṃōkaj. Jepād ilo jeṃḷọkin iien, eḷap ad kaṃṃoolol Irooj kōn jouj im iọkwe in an ñan kōj. Jen letok elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Bar iien in ñan rikaki in bwe en kōṃṃan jabdewōt. Jemaroñ ke leḷọk bwe en kabbokbok ilo ad. Leḷọk in kaṃṃoolol e. Im kōn rikaki in, aolep rikaki in, kaṃṃoolol eklejia in. Ak tikōn chairman in kab aolep tikōn, kōrā in tikōn im aolep member. Kajjojo, jouj ad kobatok ilo raelep in rainin. Aolep rein rej kōtōpej ilo music. Rikaki Andrew, family in an, aolep deañ. Rikaki Clayton im koṃ aolep, Anij en kōjeraaṃṃan koṃ. Kaṃṃoolol kōrā rein kōn Jerbal kein reṃṃan rej kōṃṃane aolep iiō. Alikkar juon iọkwe. Ilo an lukkuun iọkwe Anij im jerbal in Anij. Anij en lukkuun kōjeraaṃṃan koṃ. Aolep iien ij bar lukkuun ṃōṇōṇō kōn kōrā ro rej pād ie. Kōn ijoko kuṇaō lukkuun ḷap ijoko kuṇaō. Eḷap men eo kwōj kōṃṃane, kwōj jab kōṃṃane ñan juon. Kwōj kōṃṃane ñan Anij. Im kuṇaan eo eṃṃan tata, ej Jetōb Kwōjarjar. Jeraaṃṃan ñan aolep eklejia. Eklejia. Anij en kōjeraaṃṃan. Amen. Ta in kein? Koṃ maroñ uwaak ta in kein? Kein ej jeḷā eo me ejjeḷọk kajjitōk ioon. Amen. Kwōḷak jeḷā, kwōlukkuun mootḷọk ilo juon jikin eḷae. Enaaj pioon im abuan mour in. Amen. Amen. Jeḷā eo aṃ, ilo aṃ jeḷā Jisōs, jeḷā naan ko an, ebootok men eo juon kein. Ejjab ṃokta naan kein an. Kolosse 1:23 ej ba, eḷaññe koṃij pād ilo tōmak im pen. Jab eṃṃakūt jān kōjerbal in gospel eo koṃ ar roñjake. Amen. Jab eṃṃakūt, eba tōmak im pen, eñin aō jeḷā, eñin eo ejjeḷọk kajjitōk ilowaan. Ejjeḷọk ba inaaj bōkak ta, ewōr aṃ peiū. Ejjeḷọk ba inaaj idaak ta, ewōr aṃ peiū. Ejjeḷọk ba enañin Paul ej ba, koṃ jab inepata. Kajjitōk ko ami ren waḷọk iṃaan mejān Anij. Eklejia eo en letok ñan kōj. Ij jikin ṃōṇōṇō naan in. Im ij ba kajjitōk Irooj im ba, Irooj, ta eo ej uwaak eo an. Jeḷā eo ejjeḷọk inepata ilowaan. Ejjeḷọk kajjitōk ilowaan. Rej ba ña eḷōmṇak im ko ioon men otemjej, ak kwe otemjej. Ewōr aṃ keidi, ewōr aṃ lōke Anij eo kwōj jerbal ippān. Ña ij jab kōṇaan jerbal ñan Anij. Ikōṇaan jerbal ippān Anij. Kōnke men eo ij kōṃṃane, ej kōṃṃane. Men eo ña ij ba, ej ba, jān naan ko an. Ij ālikin ilo an bōjọ eṇ an meḷeḷe. Amen. Ewōr aō keidi. Zekaraya ej ba, jekdọọn wōn kwe im ta eo kwōj pād ie, ewōr keidi. Iọkwe in an Anij ke, eḷap. Jemaroñ bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jete jeraaṃṃan. Āinwōt ainikien, āinwōt ainikien ri tōl. Ij ba jete jeraaṃṃan. Amen. Jete eṃṃan an roñjake. Amen. Ebar pād jeraaṃṃan, ña ij ba ij pād ijo, pād ijo, kōn in bar jeraaṃṃan kōn naan eo bar. Koṃṃool kōn aṃ kōtḷọk ijin ñan aō āliktata ñan kwaḷọk aō kaṃṃoolol Anij kōn juon message eo. Jeḷā ke eñin ke eban kajook ta eo me jej lōke Anij kake. Amen. Paul eḷak kōnono kake, ej ba ej āinwōt juon anchor. Ñe kwō kar ri jerbal ij tōmak ke kwōban joḷọk anchor eo aṃ ilo iien me ejjeḷọk wōt ie. Kōnke bōnanōk itok edeḷọk wōt. Amen ke? Baibōḷ jeḷā ia eṇ epen, kwōmaroñ in kar joḷọk aṃ kāāl bwe kwōn ḷak itok ḷọọl eṇ waaṃ ej pād ijin. Ña ij kōnono kōn mour eo aṃ. Amen ke? Im iroñjake naan kein reṃṃan, iroñjake an Paul kōnono kōn wāween aer kar itok ñan jino jerbal kein. Ñan tōmak ke aolep ri-kaki rekar jab kajju jino kōn eṃ. Amen. Kōj jaar pād im jino kōn ejjeḷọk. Rainin, ña ij lale jerbal kein an Reverend Cynthia ilo rej wōnṃaanḷọk, ij ba iar bar lo, ekar jerbal ilo jazz. Aolepen ri-kaki rej bar pād jazz, ilo an Paul bar kōnono kake. Rekar jab pidodo ijoko raar pād ie. Ālikin aer eṃṃakūt im jepḷaak, iar itok im ejja diwōj wōt bōk emirmir kake. Ejja ilo jerbal in an Anij. Im ña ij kaṃṃoolol Anij bwe imaroñ in bar ṃōttaer ilo ālikin raelepen rainin. Im jutak ijin im itok, ña ij jab itok bwe in ba jabdewōt naan, ikōṇaan kaṃṃoolol er kōn naan kein reṃṃan. Kōnke rekar bar jet ro me ikar bar katak ippāer. Iar rūttoḷọk ippāer ilo katak ko aer. Im imaroñ in jenọnọk rainin, imaroñ in bar pād ilo field in jerbal, āinwōt aer pād ilo field in jerbal. Im kaṃṃoolol Anij. Im jet eḷap an jeraaṃṃan ilo ālikin raelepen rainin. Ña iban kaḷalān naan, ña ijeḷā ke jouj meḷeḷe jabdewōt, ikōṇaan kautiej im kaṃṃoolol kōn ut eo kōmro kar pād kake ilo raelepen rainin, ilo jibboñōn in rainin. Kaṃṃoolol kōrā rein jinen im kaṃṃoolol aolep ro rej jutak ilikin jerbal kein. Ikōṇaan kakeememej wōt kōj jen dāpdep wōt. Ejjeḷọk bar juon jikin jenaaj ilọk ñan e, ejjab ilo jerbal eo an. Amen ke? Im āliktata ikōṇaan kwaḷọk wōt jidik eṃṃan eo an Anij. Elōñ men ko reppen ña ibar metak kaki ilo jerbal in an Anij. Im bwijin armej rej jiroñ tok eō, rej kōnono, rej ba eutiej būruō kōnke ijo im ijo im ijo. Im Anij wōt ejeḷā wōn ña, ejeḷā ear kūr eō ñan jerbal in an. Im jerbal in ke ejeḷā wōn ña ilo aō kōṃṃane jerbal in. Im bwijin elōñ rej kajjioñ in kūr er, rūkaki itok, rūkaki itok, ijo, eṃṃan, eṃṃanḷọk, eṃṃanḷọk, naan eo ij ba ñan er, eṃṃan kate. Kwōjeraaṃṃan ke kwōj ba eṃṃan ijeṇe kwōj pād ie, kwōjeraaṃṃan ke eṃṃan ijeṇe kwōj pād ie. Ak men eo ij ba ñan er, ñe kwaar jab anjọ, jen ta kwaar diwōjḷọk kake, kwōnaaj bar diwōjḷọk. Amen ke? Im ña ij kōnono kōnke iḷak itok ñan kōṃṃane jerbal eo, āinwōt aō ba, elōñ men ko iar metak kaki. Im ña ij jab maroñ in juon, ña ij jab ba ña ij diwōjḷọk. Ak ewōr men ko me ij reiḷọk ñan Anij, ewi wāween, ta eo in kōṃṃane, ia eo ij ilọk ieḷọk, ekkar ñan tūr im kāālōt an ñan mour eo aō. Im ña ij jab bōjrak āinwōt ñe ij jab kōṃṃan jar, ak ij kōjparok armej raṇ relōñ im ej aer deḷọñtok ilo jerbal kein an Anij. Amen. Im ña ij tōmak, ikōṇaan kaṃṃoolol Anij bwe jerbal kein ilo ijo kōmij pād ie rej ongoing, rej wōnṃaanḷọk wōt, meñe kōmij jab pād ilo kweilọk. Ak kōmij tōmak ke kōmij ekkejel wōt, kōmij jañin disconnect kōm jān jeḷā eo aṃ. Jeḷā in me jej kōnono kake. Ro jeiū im jatū, jen kajjitōk. Jej roñjake naan in kanaan kein ilo raan kein āliktata, ṃōttan juon wōt rej ba, ṃōttan juon wōt tariṇae. Im kwōnaaj pād ilo tariṇae in aelōñ in. Kōj tōmak ke ejjeḷọk iien, ejjeḷọk iien in and out. Ejjeḷọk iien kōṃṃan ṃōrjake men ko ilo mour in. Itōn enaaj carry on ilo jerbal in an. Amen. Ak āinwōt aō ba ña iban kaḷalān naan, ak ikōṇaan kwaḷọk eṃṃan eo an Anij āliktata. Ke ekar itok naan eo ñan ña, aolep raan in January, kwōj kick out jān ṃōn jar in kwōj kick out. Ak iar ba eṃṃan. Eñin ej meḷeḷe eo in, Anij ear jino jerbal kein. Ij tōmak ke Anij enaaj bar letok juon jikin jar. Ke kōmij baj pād wōt im jar im reiḷọk ñan Anij, Anij ej kōṇaan letok juon eṃṃaan in bar Anij. Im ikar ilọk ñan juon, ñan kar ilọk bwebwenato, ikar ilọk ñan juon mej ilo mej. Im ke rūkaki in ear lo eō, ej ba āinwōt ñe Jetōb ej lukkuun kaṃakūt. Ekōṇaan jeḷā wōn ña. Kōnke ña rej jab. Ak ewōr juon kāālōt eo ilo mour eo aō. Im rūkaki in kōmro ioon doon ñan kajutak bwebwenato in, ear ba elukkuun kōṇaan jipañ eok, jabdewōt ta eo kwō kōṇaan, ta eo ej pād ibūruōṃ im kwō kōṇaan bwe in jipañ eok kake, ña elukkuun ṃool ñan in jipañ eok. Im Irooj ekar lukkuun likūt ilo būruō, ear ba, iar ba ñan rūkaki, bar im raan in jenoḷọk ña ij ḷọk jān ṃōn jar. Ej ba jab in tata, ewōr juon jikin jar ej jān ñan. Ālikin jilu jabōn jar tōre eo, im ña ij deḷọñ juon jikin jar eṃṃan ḷọk, ḷap ḷọk. Ak eṃṃan eo an Anij im kabwilōñlōñ an Anij ejjeḷọk oṇāān. Etke jej jab leḷọk elōñ kabbokbok ñan Anij? Ñe an Anij jerbal in, ej bwe Anij ej take care. Ekwe tōmak ke in men eo ij pād kake rainin. Im epād ilo būruō. Meñe elōñ ro rej ba ñan eok im ba rūkaki ijo e. Ak ear ta eo ej uwaak ñan eok, ej ta wōt eo ejjeḷọk jān. Amen. Kwōn kōṇaan ajri in kọọt. Kwōn kōṇaan ajri in kọọt. Ekwe tōmak ke jej jab. Ekwe, music, juon melody. Brother, koṃṃool kōn aṃ kōtḷọk music. Bwe jej maroñ in jutak āliktata. Jab kōtḷọk ñan music bwe en juon melody eṃṃan. Ṃokta jān ad bar jepḷaak, jekōṇaan kaṃṃoolol Anij, leḷọk būruod ijo kwōj pād ie. Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk, kōjepḷọk in. Eñin ej kōṇaan, kwō pād ie. Eñin ej kōṇaan eo aṃ in bwe kwōn jerbal. Āinwōt an Piter ba ilo naan ko an bwe ippān wōn kōm naaj ilọk ñan Anij ke ippaṃ? Ej naan ko an mour. Iar itok ñan jeṃḷọk in iien, ikōṇaan kaṃṃoolol eok kajjitōk kōn aṃ Jetōb Kwōjarjar eo enaaj itok im seal naan eo aṃ. Kōjepḷaak kōmwōj ilo juon jepḷaak eṃṃan, kōmin jepḷaak, kōmin ba kōmin ṃōṇōṇō kōn kōm ar pād iṃōn an Anij im bar ṃōñā jān tebōḷ in mālōtlōt eo an. Kōjerbal ñe Anij ewōr juon an kobatok Anij ilo raan in ilo family jabdewōt wāween. Ña ij tōmak bwe kwōnaaj kōṃṃane ta kwōj kōṃṃane. Naan eo aṃ eban ṃōjṇọ. Jabdewōt iien ej diwōjḷọk, ej kōṃṃane ta ej kōṃṃane. Kōjeraaṃṃan men otemjej ālikin iien in Anij ij jar bwe ri-maat in turin mejaṃ im jouj eo aṃ enaaj ilọk iṃaan, kwōnaaj ilọk āinwōt juon men in wōnṃaanḷọk ñan kōm ilo jabdewōt wāween in enaaj aṃ ilo rainin. Jeraaṃṃan eo aṃ im aiboojoj eo aṃ. Eñin men eo kōm naaj ilọk im peḷḷọk. Ña ij jar im ajoor jān dik ñan rūtto. Eḷaptata rūkaki rein ijin Anij, jerbal kein reṃṃan āinwōt aṃ kōjeraaṃṃan jerbal kein aer. Kōjepḷaak kōmwōj ilo eṃṃan āinwōt an eṃṃan rainin. Ña ij jar im ajoor men otemjej kiiō ilo etan Jisōs. Ba koṃṃool im aolep nejin Anij jitōn bōro ren ba, amen. Ekwe jouj im bar leḷọk elōñ kabbokbok. Ekwe, kajjitōk eo ilo juon an, ikōṇaan kaṃṃoolol ri-meeting in juon naan eṃṃan. Kōḷḷā kuṇaan naan eo, ikōṇaan kōṃṃane juon special offering. Ṃokta jān an ej letok ñan ro raar kar do, raar itok ilo men kein ijin ṃaer, ijin aiboojoj im rōḷọk. Meñe anjin Baibōḷ ej jiroñ tok ke koṃwin kaiboojoj Jeova kōn meoṃ. Amen. Amen. Pen jatōj rein. Eṃṃan wōnṃaanḷọk, bōktok ej kar etan program eo ilo raelep in. Jet ke ikōṇaan leḷọk aō utiej im kaṃṃoolol Anij ṃoktata. Kōn aolepen rūkaki rein ijin ṃae. Barāinwōt kōrā in rūkaki. Im kōrā in tikōn, tikōn rein im aolep ro raar kobatok ilo raelep in. Kaṃṃoolol kōn juon naan eṃṃan, naan bar, kaṃṃoolol kōn ilo ad jerbal. All right. Kabuñ ñan Sunday school. Sunday school. Okay, ṃoktata kaṃṃoolol Anij ilo raelep in rainin. Ikōṇaan kaṃṃoolol juon naan eṃṃan rūkaki rein raar bar maroñ tok kaketak kōj ilo jibboñōn rainin ak ālikin raelep in rainin. Kab amen Sunday school rein kaṃṃoolol. Epād ippāmeañ ilo kōjatdikdik ke kōmeañ naaj lukkuun rūttoḷọk im ḷapḷọk ilo jerbal kein an, jerbal kein an Anij. Im ejjeḷọk men in kōmeañ naaj bar ba, ak kōmeañ kōṇaan kaṃṃoolol ilo etan Sunday school ro nejimeañ. Kōmeañ kōṇaan kaṃṃoolol rūkaki rein raar bōktok juon naan eṃṃan ilo raelep in rainin. Im men kein ijin ṃaan rej kōṇaan ñan naan eo an rainin. Ej juon eṃṃan.